Anya laki din! Anya, awan man ang tibagas tayo, lakay. Awan nga rodan. Unay mo't kan tikas da panagbiang. Apo, no nagrawat kan to mga ming. Anya? Pudno tibagbagak, iso ang nagbiit ang maibus tibagas tayo. Gaputa nagrawat ka. Naa. Agasam tilabay mo. Uray kabalyo, di na malagtaw. Ay, unay kan. Nalabos mo dahi ta pa nagsasaw. Kan pudno mo tibagbagak, sana ya. Anya nga ita, awan man bagas tayon. Naimbag ko man, no, da trabaho. Ay. Ngam awan mo. Di ka kadi madanagan bakit? At danto. Oho, awan lang arod trabaho mo. Ngam nagrawat ka pa ilang amangan. Na. Tirumbang kan ka, no awan ko matitrabaho, kontrolam ko mamad tilabay mo. Anya? Nay, nakapulas ka, mate. Papanam. Sa dino kumapay ngay, inak alaan titangdan ko ijay ayan nila kay insyong. Kasta? Kasta ko ng pailaan, awan lang arudan bagas tayo. Jak payla aggaraw mat. Ay, nakaungot ka matan bakit? Oray asinong asawa, makapungtot iti kastang aramid mo. Awan bagas, ngam di ka pailag trabaho. Gusto ka din. Naimpag kumamot no amom akontrolan ti kalam, no kastoy nga awan trabaho. Ngam saan mal, ad-ad-damot arumawrawot ka. Ne, si kami ti masabat ko manang Petra. Sa dino ti papanam. Ay, mapanak man ijay ayan da tata istong. Inak man alaan ti tangdan ko anak ipuros idi na minsan ngal daw. Ay na, sana all. May pera na naman. Ay na, pamirienda ka man nga ron, manang Petra. Di ka man si kabakla. Sa anak pa'y nga agpamiryenda ita. Ngamin, isulaang dayjay ti kwarta. Os! I know, and I can understand your situation in a way. At ito'y titangdan mo, itiduang aldaw, Petra. Ay naagyaman ako unay tata. Ay, saan ko kumapay nga umay alaan ti tangdan ko tata. Ngam awan ngaminan ti isaang may. Anya, Iso ang kapilitan ng maya. awan parekot iti dayta, Petra. Tangdan mo mo't dayta. Iso nga iti anyaman nga oras nga umay ka, itid ko. Agyaman ak tata. Ayun gayam, kaano kayo manin nga agpuros? No Sabado, iso apadaanam lang tatitext ko rin ka, ha? Un tata, kat agyaman ak manan. Kasano no awan dala kay insyong apakitang tangdana, di awan kanan tayo. Ay na, unahin bakit ta kanayon nga gungungot ka? Kasano mga main, kasla awan arapa ap mo itibiyag. Di ka kadi mabaeng, sikan sa lang ti asawa nga dalaang dito unag ti balay nga agun uldag iti agmalong. Ah. Kita ang mandag iti asawa ti kaaruba. Inal daw da amapan agtrabaho para iti pamilyada. Ngam sika, adda ka laang dito'y balay. Ay, di ka kadi madanagan bakit? Anya lalaki din aya. Mariknak, umadanin, ti panagbak ng tayaw. Ay no, Pedro, ay tungpal kansan. Ay, pangasim, di mo mararamid ng tikasta. Ang mga nagbabawi ka. Ay na, no siya ti sika. Panawa kong dadya a Pedro. Ha? Ay, imbis nga iso ti trabaho para kada kayo, nga giinang. Never. Tasika mo ti mang bibiyag ken kuana. Wen nga rod bakla. Kaya't ko apanawan, Gamanya, di mo mapanawan? Gapot madanagan ka, nga awanton, ti mangipaay iti... Hoy, kila sasawamot. No, ti pagragsakam lang ti pampanunutom ay na, manang Petra, Diyos ko, ano ba yan? Agpanunot ka. An-anwam nga ti lalaki no sa dutmet? Oh, di useless. Oh, kaila anak ko. Apeng awan ni tatang mo, napanan na? Dayjay man nakaturog iti sirok ti mangga, nanang. Wen nga paiso. Ay, unay meten ti amam. Talaga nga awanan ti maaramidan na. Day talatan maturog nga agmalmalam. Wan nga rod, nanang. Awanan at talaga ti plano na amang sapon iti panggadan na. Wan nga rod. Ngam ala, ingkay riingan ni tatang tamangan tayong.
Wa day ta napan naturog ba? Ay, unay ka matay. Nakapakigtod ka mit. Apay, di ka mabisen? Ay, unay pwesto niya. Wala, babisina ko na. Nabanuga ka naturog. Anya? Ang among bakit? Ada good news ko. Good news! Good news ito! Anya day ta? Ada na tagtaginap ko. Ada ka no gold bar anasarakak dito arubayan ti balay. Anya? Wen, gold bar! Ay no, nagganas ngayon ti biyag no bilang laang. Siganto mga min. Imbes na maamwa ko no sa dino abanda ti ayan na riniing nakmal. Masiguradong ka di apod no ti tagtagainap mo, Pedro, lakay. Wen, masigurado ka pud no. Ngamin, sigon ka dagiti lalakay kan babakat idi anggad. No maipapan ka no iti balitok ti tagtagainap mo. Pudno ka no. Kasta? Wen, isong amok nga si Delgan ti ibabak ng tayo. Anya? No bak na yung taon. Saan kanto na makitang tangdan? Agbalin kanto at dunya. Oh, Alang nga ron, panawan ka dito, iturog mo. Iti kasta, bareng agparang iti tagtagainap mo, no sa dino abanda ti ayan ti balito. hey. Sige. Ingka ka doon. Panawan na nga doon tayo turog ko. Anya ti ko ng Petra. Saan kan nga umay makitang dangag kuraus, ijay ayandain siya. Ay nasaanan nana, ngamin, jak kayatin ti mabilag ijay kapudutan. Anya, manipod ita nana, saan akon amakitang dan. Ngamin, masigurado mi apod no ti gold bar anakita ni Pedro iti tagtagainap na. Anya, gold bar! Wala na, pudno day ta. Natagtagainap na nga adda ka no gold bar ijay arubayan mi. Iso na lang, tasaan na pa'y nga amuno sa dino abanda. Ngamin, naglawa mo ti arubayan mi. Anya, iso ada kayo latan ti agpuros iti mula nila kay insyong nana. Ibagayo ken kwa na amang sapul laengan iti kasukat ko. Jak kayaten ti umay. Ay na, pangasim man si ka, bakla. Umay ka makipuros inton bigat ijay ayandain siyaw. Awan ngamin kadwamay. Saan kanon nga umay ni Petra? Ha? Taapay ka no asaan nga umay nana? Ay na, namnamahan da ti tagtagainap ni Pedraw. Ngadda ka no balitok ijay arubayan da. Ay na, ni Manang Petra. Ano kaya ang pumapasok sa kukote niya? Day tangarod ka. Tangamala bayan tayaw. Anya ngay tiyan mo tayaw. Nupod no tinatagtagainap nila kay na. Ay na, naimbag da imay ka, bakla. Wata! Apay kiti nasaan? Isupay atangdan ko ang nga igatang ko iti pagpapintas ko. Wen awan ni Petra, saan ka nun nga umay? Noon nga tamat ati mapampanunod dagi diyang agasawa takas lada ag mauyong. Wen garod payman, tanong masabat ko laday ja Petra, baga akman. Ay, untata! Barang makariing iti tagtagainap na abumaknang. Ay naman ang Petra! Agpanunot ka man! Ha? Masigurado yo aya nga dabalitok iti arubayan nyo? Masigurado mi dayta. Ngamin, sigun ka dagiti lalakay kan babakit idi anggad. Numay papan iti balitok ti tagtagainap. Pudno dayta. Anya? Kat uray pa ino kasta agtrabaho ko'y lata Saan kaya basta mang namnama iti data gold bar at agtagainap? Ay, manipod na tagtagainap nila kay ko dayta. Kasla si madutak matin ang makitangdan. Ha? Iso nga urayan milatan Ay, malumanon. Awan pa'y si daon mo. Kasta ya? Awan pa'y maigatang. Ay, unay matan di kastoy abiyag apaw. Ang kapayla umutang iti tirsena ni Nana Basyang. Amumit anarigat dayjay ngagpautang. Kun may isa, adda pa'y listaan tayo ijay. Iso nga amok asaan amang tadayjay. Ay namang tudday jay. Ibagam abayadan tayo to no masarakak di gold bar iti tagtagainap ko. Unngag paiso niya. Ikan, darasam! Umutang kapayla iti 2 kilo a karnay. Makasidsidak iti karnikan. Wala kay, ina nga rudan.
Day, si kamot kayam ti masabat ko, Petra. Apay tata. Apay nga, asaan kamot tin ngom umay makitang tangdan ay bangkag ko. Ay natata, iti kaano man, saan akon nga agsubli iti kasjay at trabaho. Ngamin, jakon kayat ti mabilag iti kapudutan. Anya, Urayon milatan nga agparang iti tagtagainep nila kay ko jay gold bar ijay arubayan mi. Isulaangan ti kalyon minto. ay na, Petra, aya. Ay natata, dismayaan nakmanen. Ti ko namkit di, umapal kayo laang. Ngamin, diyo kayat abumak nang kami, ta diyo kayat ti maartapan. Anya, Ala, mangan ka amangan lakay, agbusog ka. Areglado ba kay? Kat kalpasan amangan ka, maturog ka ha. Ah, Barang agparangan ti gold bar iti tagtagainep mo. ungang peso niya. Mala, mangan ka amangan lakay. Bakit lawak ba kay? Oh, apay lakay. Nakitam ka din ti gold bar iti tagtagainep mo. Saan ba nga ron? 5 abulanan manipod na itagtagainap kung ada gold bar iti arubayan tayo. Nga maging gaita, diyan mo na itagtagainap no sa dino abanda. Ay. Kasano day tuyon ngay lakay? Sapay ribo-ribo ti utang tayo iti agduduma at tirsina. Hinanabas siyang agsingsingiran. Uray ni Tata Guryong, kan kastamad ten ni Nana kon siyang. Aya! No amukla ko mga umabot gayam iti mano abulan, nagtrabaho aklak ta kuman. Amangan kit dimet no al-altit day tatag-tagainap mo. Dahil si kabot gayam, Petra. Taman pa'y ngay may ka dito'y balay may. Wala na. Umay ko la kumasaludsudan. No makitang tangdan kayo pa'y laang ijay ayanda tata insyong. Agsubli ako ma. Yan niya. Nakababain man. Ngumanyangay nga rod. Yapay. Saan nyo ka di pa'y anakali ti gold bar ijay arubayan yaw. Nana? Kun saan ka di anagparang iti tagtagainap mau. Nga awanan ti mula ni insyong. Mano na bulan tinapalabas manipod nagkakadwa tayo amakitang tangdan ijay. Ita pa nagmumulan, Petra. Wan nga agpaisoan niya. Adda nga ta ipaaramid ni Tata Insyong, Nana. Uray tangdanan nakko mga agmula. Ay kahit mapan ka iti ayan na Isaw ti kasaritam. Sana siya. Ay na, makapulog kayo ng asawa. Tata. Ay na, Petra, iti kastoy kinala kay ikaw, sipon pa'y, awan pa'y napuutak ang nagtagtagainag, maipapan iti balitaw kami may sawa. Ha? Tagtagainap lang, di saan ngagdigdigos na ita. Kundag iti sadot at tao akas iti asawam. Amang namnamalatan, no anya ti agparang iti tagtagainap na. Tata. Kulak-laki din no bimakdang kayon. Tasan kayo mutan na makitang tangdan. Saan magayam? Pasensya kay kuman, Tata. Ay, Manipod ita, lipatan min day a gold bar iti tagtagain. Agtrabaho kami lang. Katsapay lang kumataawatan nakmanan nga agtrabaho kada kayo. bueno papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Anya laki din. Dulpaw, agriig kan. Aldawan, Dulpaw. Ay, bumangon ka dita, antayin ka sumakdaw. Kayat ko pa iti maturog. Di ka pala bumangon. Dakay mong tegsakdo Sak man ti baon nyo na bigbigat. Ay, pasensyakan Marites tasaan na kayat ni Dulpo ti bumangon. Marites ko nam. Ayan ni Marites nanang. Ay, kunkunak laang tapno bumangon ka. Ha? Kita, ano anya ti orasan, oh. Ni nanang met. Kunak no pudno nga dan ni Marites. Nah, sapay agulis ka ba nan? Maturog ka ba nan? Kat imal aldawanan? Anay ko. Ay. Kadil kayo man nanang.
Ingka sumakdown. Ha, padasam ti maturog ti makaraman ka kanyak. Nagrigat ba't abumbangin da ito gripo na ya? Sapay nagpudot. Kasta una alingit kon. Ay, nagbasit ti rumor adanom. Aridol Pao. Sa dino ti papanam pare? Agbirbiro ka nga rin di kadwak ngagsat. Ha? Apay nagbiro ka bilangay. Siya ko na. At dan sa mataramidam. Awan, sa dino ti pagsatan ta? Kati jay siyo da. Ijay kantina ni Marites. Ha? Ay, katuwa na. Makitak manan ni lab ko Marites. Baring ano song batan na kanita agundaway pare. Nagmayat ngayon no kasta. E di kalay sa madagusan na. Una, ibaga kininanang, apartyen nan tay may sa atakong na. I love you, Marites. Nabartag ka manan, Dulpo? Sa mula ang mat maibaga ti Riknam na mabartag ka? Uy, saan mo ta? Talaga nga ayatan ka. Di mo man igyaman ta imak. Makita na ka ni tatang ko. Basi-basan na ka iti binalsig. Sige ka. Uy pare, relax ka ngamin. Agtugaw ka lang, dito'y pag-ininuman ta. Love ko ngamin ni Marites. Wan, love mo lang. Nga magtugaw ka. Ado pa'y tiara nga inuman ta. Marites, ada ka di mo't lang namnamakan ka? Dulpo, ibagakot kan ka, adyak kaya ti makiasawa iti mamartag. Anya? Pare, napakayak sa amatan. Saan matikunak? Marites, saan nakmat amam martek? Inawis naklang dahito yung kumparik nga ginom kami. Anya, saan ka mamartag? Inal daw to pa'y makitkita ka na bartag. Sige, agbayad kayo kit din. Ada pagbayad mo pare? Awan, sakti nang awis kan ka. Isu sakti agbayad. Mala Marites, ibagam no mano ti bayadak. Marites, pasensya ka na. Nakatulog matantoy kumpare ka na Dulpo dito'y lamisan dito'y tersinam. Nagbita mabarbartag na itagayim mo. Apay si ka, saan ka matunay na bartag? Basit nga mintininom ko. Kaya't ko lang tiagis tambay dito'y. Marites, mabalin ka dito agaram kan ka? Agaram ka kanya? Nabayagan nga gayatakan ka. Nimot ngamin Dulpo ti mangibagbagay ti ayat na. Apay ngamin ati ka agaram. Kaya't mo sawan, no agaramak, adanam namak. Medyo. O, sige Marites, agaramakin ka. Agpasyarak to di balayon ton rabi ha. Sing. Ay sus, nabartag ka talaga dito agayim mo. Ay, saan samot din ang makaawid? Ay. Iawid ko man layangan. Uy, pare Dulpo, agawitan. Nagaramak pa ko ma. Marites, I love you. Ipay damalangan di tapapag. Nagdagsan ni Dulpo, nana. I love you, Marites. Ay sus, sa dino ay atin na ginuman nyo manan. Ijay kantina ni Marites, nana. Agyaman akan kawan, dahil tulod mo dito'y balay. Kasano, dahil nga anak ko, inal daw matan na mabartag. Marites a Marites. Kaya't nga taaya ni Marites, kat di pa'y agdigdigos na ito'y atao. Agar-aramid kayon samot iti damara. Ay, wain, Maray. Apay, adag kasar nga anak mo aya, paray. Ni Marites,
makiasawan. Ha? Makiasawan ti buridet mo? Sino ti mga asawa ken kuana? Ni Ray. Ni Ray? Di barkada ni Dulpo? Isumad ti kayat na. Ay nasayahat mo no agasawan ni Marites. Tanay, adan samot idadnan. Isumad ti ibagbagakin kwa na, Maray. Sapay ko ma, tamadaan da iti uray duwa nga anak kini Ray. Ay Dulpo, anya di tararamidam. Pukpukpo ka mo day tagripawn. Simsimbag nga road, tapno umado ti rumaradan. Itaban pa yasan ka anapan nagbartag? Awan barkada man nangawis kan ka? Anda ka no aramidan ni pare Ray. Kan may isa, agbalbaliw akon nanang. Isardeng kon ti aginom, agtrabaho akon, tapno kayatnak ni Marites. Madama nga agar arami da iti damara di tabalay da Marites. Apay, di mo nadamdamag da ita? Ti anya nanang? Agkasaran ni Marites. Anya? Oy, didak man angawan iti kasta nanang. Ay, makapakigtot mo detang imbagayo. Ay, di kagladingit anak kaw. Ni kanugayam Ray abarkadam ti mga asawa ken kuana. Anya? Ay, salpag da jari. Di namat imbagbaga kanyak. Awis-awisan na kamapan aginom iti istor ni Marites. Tagayam. Ay, ala sumardeng kan. Abay nga Ay, di mo bagay ti agsangit. Malakyan ka. Abay, binagayan na yati agsangit. Nasakit tinagam ko nanang. Nabayag nga inayat ko ni Marites. Nga laki din. Ituloy mo na tarimaan ng day tagripaw. Perject tupay. Ay saan mo nga iramraman day tagripaw? Iti sakit tinagam mo. Marites saya. Marites love ko. Ay, kasano ko mga minakayat na ka ni Marites ka mamartag ka man. Buwanda ngagsala! Nay, nagturuidan da ito Adolfo ngagsalay dito nga ti salunan. Kasta una ako lang din ni Dulpo. Oh, kitaan nyo. Kasla agkisyo ngagsalsala. Ray, ingka anawaan ni Dulpo. Imbagan ka tagayam na ka. Barang denggan na ka. Kat saan nga agwala. Na, kitaan nyo, inuwi-dawit nanti panagsala na. Ison ti center of attraction. Ay, mangibabaeng. Ayan ngayon ni Dulpo. Imbati ka di likod, nakaturog. Anya? Ay kaasimat. Kaya't naktumat nga minadanugan. Idinalisyak, dayjay. Nakusbo iti kapitakan. Abay mi jay, agawid to inton mausawan. Hindi ka man sumanangit. Dita si ka Dulpo. Nasakit nga rin tinakam ko, nanang. Inasawa da ni Marites sa lab ko. Kat tinasakit. Diyan pa mat kumparik tinangasawa kin ko, ana. Nagado dita babae. Isula ang ayat isang sangitan mo. Awan mo makita ka sa bali ang babae. Oh, ikan ka iti kwartam. Oh, daytay, Anwak na ita 5 piso. Ingkag video kay ijayan ni Ribeng. Saan ka day anausam ka nga kanta-kanta? Katuan mait. Natawid mo dyan na pintas abuses day di tatang mo. Kat, apay nga rin nga ibaon da ka dyan bidyok yan, day dyan abalkat. Day, balkat kon kunam. Katado ti kwarta ni Ribeng. Ay, dyan kaya day dyan abalkat. Naglukmag lang arudan. Bakbakatan pa'y. Nasurok asing kwentanan. Nagminupusan na. Alam mo na ito 5 pesos tayong kagkanta. Pigsaam, tapno manggagaw, No di pinilit ni nanang nga umayag kanta. Sa anak ko mga umay dito ayan ni Balkat. Nimot mangkan atatang ni Marites day nakatugaw.
Kat adda ka tibtibol na. Loko day di alakay. Sabagay, balo. Nagubing di ka tibtibol na. Dolpo, ayat ko. Ay, salbag. Nakita na ko ni Balkat. Kukuha. Umayak lang agkanta. Si Kamot, apay nga umay ka lang agkantangay, kat adda ak matamaan ni Jer ditoy. Ay, di nakman sagid-sagidan. Tani, anda allergic ko. Umay ka kit dito agtugaw ka ijayan ti VIP. Agkanta ka ijay, agingga akay kayat mo. Libre Wala? Oh, kayat mo ti Bill. Hoy, Dulpaw, Apay nga da ka dito, tata. di mo ibagbagay ti sa bali ang nakita na dito iya. Uray kinire, agayim mo, di mo ibagbaga. Gayam ko aday dyan. Kat no inagaw na ni Marites alam ko. Umay ka, ilibre ka iti may sa botilya aber. Basta agulimak ka. Uray sandak nga libre. Libre ak dito yung aginom. Libre ka dito. Taapay. Kat no patay na patay kanyak ti aking kuko iti dito abidyok yan. Hoy, di ka man. Uy, tata, di mo nakita ya. Asinabat na kitay. Ay nagmayatin mo kasta. Uray gaya mamartag ka kat adalat ta gusto ken ka babae. Ngamjak kayat ni Ribeng, tata. Apay adi mo kayat kat nagbaknang. Naglukmag. Nagadua layer ti bilbil na. Double chin pay. Kita man ti pandagnana. Agpakkapakkang pa yan. Gapo iti kinalukmag na. Alam kit di day ta mikropono. Dasikan ti sumarunong nga kanta. Ayaw na niya. Agkanta man. Tapno maikat ti sakit tinagam ko. Anya ngay ti kantaam. Di jay tukso. Layuan mo ako. Apay mo't aday ta. Isagot ko kay ni Ribeng abalkat. Bala, agkanta ka nga ruday. Ag-close kami, tata. When nga raw, da kami langan kinidulpo tinabat-bat. Problema kita no, kasano mayawit ko ni Dulpo. Sapay, medyo nabarte kakmitain. Katibati yun Siya kung ti makaamo kan kwa na. Ay, mabalin nga ibatek. Wan, agawid ka yun. Manungay di bayadak. Ay, bayan nyo mo ten. Ay, kasjay. Ay, thank you, Aribeng. Yak mo no pangalan ni Dulpo iti pagbayad na iti ininom na. Sapay may sakis abir. Saan kon apabayadan? Itamang paya din nakarining ni Nanang abigbigat. Abi nagsip nga tita dito asilid. Kutsun mat dito nagturugak. Nadagur-urok akaaway ko. Sabi nagpigsa. Sino nga tada ito? Pinandagan ng itisa ka na. Naglukmag matanti. Saka na tiima nang impandag na kanya. Dolpo. Ay, sus! Ayat ko. Kanibusanak sa... Oo, di ka bumangon. May kapayata maturog ta. Apay kay data. Anya tinapasamak. Apay, di mo malagip. Nga di nabartag ka idirabi Kat pinilit na ngayon sarak dito'y silen. Kat... Ay! Awan malagip ko akasta. Ayan tiri daw. Agawid akon. Nanang! Tulungan nak! Kahit mo asawan, di na kayat nga itong pal? Anya nga itong pala sasawamat. Sana mabalin. Ammom ti dosa dagiti ripe sa kaskan ka? Bitay. Apay nga, saan ka mo tin ang nagawid idirabi anak kaw? Nanang, naisagmaka kon. Anya? Mga asawa ako, nanang. Hoy, agad ano kan Dulpaw? Napan ka lang nag-video kay idirabi ita mga asawa kan? Nanang, umay ka no dagiti naganak ni Balkat inton madamdama dito'y balay.
Dumanon da ka nun, nanang. Anya lakit, day. Iso dati umole, abinabaian. Ay, nagtaragi kakit din ay anak kao. Ay, nanay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Ay na, rabiin ngam awan pay lang ti amam anak ko. Wan nga rod, nanang. Ay na, sumangpet la dayay, talaga ang madurab ko ti subsob na. Naguyong kay mutat, nanang. Asino ti saan ang makapungtot iti kasjay nga ugali ti amam? Awan pay met ti aldaw asaan ang marabyan nga agawid. Ti awanan bain a talaga, ha? Ala, huston, nanang. Sumangpot mat ka dayjay, madamdama. Urayan tayo laeng ka de. Amangan no adala dim magasan na. Dim magasan nga bagbagamag, may sakamag. Anya? Ad-adamanin ang makapungtot kayo, nanang. Panawan kay man laangan. Papanam ngay pare. Saan tayo pa naibos dyan arak ngayon inuman tayo? Ay, pasensya kan, pare ha. Ay, sa nabalitan, nakita gaya ka na kayo. Jack mabalinti, marabyan kahit. Ha? Amumatay, nakawi-uyong ni baka ka. Advance una di pa nagpampanuno na kinuha. Tungkal marabyanak. Ibaga na, nga da ka no babae. Ay, anya laki din ti asawam. Kunak laki din nun ikat nan dyan nga ugali na pare. Ay, saan pare? Kimaro pa kay diita na. Hala, ingka nga ro din pare. Narigat mo, no marabyan kang advice oh. Ang mga no isula ang tiga po, ti pagapaan niya oh. Nagsayaatan, tanasurutan pa'y tidalan anagawid si Katuryaw. Ha? Agasam dat, nakainom ka anagawid iti kalman. Sa ita, nakainom ka manan, inton bigat, uminom ka manan. Unay kan bakit? Saan ka kumamit akasta ah? Sanak mo't nagbartag iti kasta unay. Ginapudno na ado ti arak nga impasangon di busmi itanalpas ti trabaho. Ngam hindi na ibusmi di may sa abutay, nagawid ako na. Anya, Ngamin, jak kayat nga agungat ka manan. salbag ka talaga. Siguraduam lang adagiti katrabahuam ti kainumam, ha? Anya? Nay, anya man ti bagbagamam. Maamwak lang nga da babae inuman niyaw. Ha! Ikalit biyag ko naktumag, mawatam! Oy, aldaway! Apay asaan ka pala ang abumangon si Katuryaw? Bangon! Unay kan pa kahit. Ay, nagsaba pa ilang, maririingin na kaon. Ay katamangan no agur-urayan ti babaim. Narigat mat no isutip agur-urayam. Anya? Ala, bumangon kan. Uray saan kan amamigat. Rumwar kan, tayay latan babaim ti pamigat mo. Ay, unay kan. Nalabas mo day ta pa nagsasaom kanya kon. Oh, di ka man nagpamarang awan aramid mo si Katuryong. Ang mga numadurab ka bigbigat. Ala, bumangon ka, tarumwar kan. Anya? Ay, pasensya kay kumanang kel. Dito ya kon ah, nga umay makikape. Ay, awan na nyaman na, kanakan. Apay, nagapa kayo ka di man ay nga gasawa. Kuang kel, saan mait? Awan mo ti madingar aramidag. Nilabakat ko ti kanayon na mga apa kanyak. Anya? Kanayon nga atapon na nga da babae. Ay, kunak man nun na ikat nan dyan nga ugali na. Saan pa yan kel? Kimaro kat itan ah. Oo, nayon dyan nga asyang. Sana nasayaat na dyan nga aramidin na. Awan ti nasayaat nga ipay ti panagat atap iti asawa. Nang rona na wang magkinapudno na. Day takot nga rod kel. Kanayon ko nga ibagakan ko na. Awan latta. Ay, nalabas mo ti asawam turyaw. Nalabas ti panagimimon na. Unay kan kumare. Apay, masigurado nga adasan anasaya at nga aramidan nila kay mo. Ay na, wen kumare, masigurado nga da babae na. Babae? Kaya't mo asawan. Aduda. Ay katuan, amok,
Saan lang ang amay sa wenno do ti babae ni Turyong? Unay kan, kumare. Saan kumamot akasta, Amok anasingpot nila kay mo. Di na maaramid day taatap mo kan kuana. Ay namare, amok ti asawak manipod dapan aging gat ulo. Iso nga amok nga agbababae day jay. Aniya? Ay na, kumare. Tapno saan nga ron nga agsapol ti asawam iti daddo maababae. Surusuruhom kumamot nga agdalos iti bagim. Agpapintas ka. Iti kasta, confident ka. Asaan na ka nga isukat nila kay mo. Mare, Pudno ti ibagbagak, kumare. Agdigos ka, kan agpabanglo ka. apay, iso ka ding agbababae ka, gaputa makitam adyakon maasikaso ti bagik. Kasta ka day Turyong. Anya, mat day nga ibagbagamon bakit? Ay naturyong, dayta pa nagrupropam, amukon, mariknak nga da babaim ka. Na. Ay, una yan. Pangasim man bakit? No awan ti bagam, panawan nak dito eh. Ang mga nun niya peti maaramit kukan ka. Dayta ti paglaingam, ngamin, guilty ka, iso apud no atalaga ti atap ko, at da babaim. Inton kwan, pinaypaisok lang arod. Anya! Agbabayak man langay. Total, isumot ti kanayon nga ibagam. Di iso ti aramidag. Unay mo tinda sawam pare. No syakti si ka. Amangan no anyan ti naramid ko. Nangruna no kasya na bambanno ka. Sakit isot isabsaba na. Ay, makaraman na. O nga rod, agtep-tepelak lang. Gapot adyak kayat nga aga pa kami pare. Sa bagay mo't kitiya pare. Ngam nasken nga ikam ko matipagnakman na. Iti kasta, may kat na ti kasya nga ugali na. Ay, Makan ano si ti kasta nga ugali ti asawa pare. No siya ka kay di oray di tana. ikak to, iti pagnakman na pare. Nasaya at na nakasampot ka na kay. Apag iso, nakaluto akon, mangantayon. Ay, iko, mangan kailatan. Nabsugak ngamin. Anya? Nabsugak pa'y bakit? Nangan kami ngamin, iji balay da boss. Kasangay ngamin ti anak na ita. Anya? Ti kunamkit de, nabsog ka iti babae. Anya? Siguro, naragsak ka manan iti babae man niya. Anya ka din day tangay, bagbaga maya. Ay, unay kamot tayo. Nabsugak kunak, tanangan kami iji ayan da boss. Ita, kastati bagbagam. Inlut-lutuan ka iti naimas asidaan. Ngam saan ka matgayam amangan. Ala, pumano kan. Mapan ka iti ayan ti babae, no isaw. Panaw! Ay, baglakit din. Nasaan kayo pa nakaturog, tata? Why, saan pa ay? No kastoy sa anak pa makaturog. Agdengdengaga kay ti drama iti YouTube. Drama? Why, tayo man drama ni Dan March. Hanya laki din. Ay, maglaliw-liwa ka. Nasayat no, kasta tata. Ay, di tuyak pa man lang makiturog. Apay, nagapa kayo manin iti asawa maya. Ay, awan tata. Gapo tayong bagaklaan absugak. So, kunak ang mga dalatan iti anak may. Ngam na kasta una yun, ti pungtot na. Anya, Ibagbaga na. Nga iso kano adyak mangan, gaputan absugak kano iti babae. Ay, anya laki din. ay, na yan na talaga. Nalabos na talaga ti asawam. Managipapan. Huwan nga ron tata. Jak amo no niya ti aramida ken kuana. Tapno may katikas day nga ugali na. Aniya? Kasta ti inaramid mo kinilakay mo, kumare. Wen mare, nagluto ak ngamin iti pangrabyan mi. Sana ko naasaan amangan gaputan absog. Ay, nagungetak ka. Aniya? Iso nga amok anabsog iti babae. Unay kamutan, kumare. Saan ama aramid nila kay mo day taken ka? Kunak manan. Ala no itultuloy mo pa'y day tang aramid mo. Amangan no pa'y paisoon na lang araw. Gapulang iti day ta pinapanaw mo iti balayaw. Anya kamutan? Kat nagturugan ng araw. Diyak mo nga masigurado, napanday jay iti ayan ti babae na. Aniya? Anya, saan ka naturog iti balayaw, paray? Saan pare? Nakiturog iji balay da tata syukoy. Anya, siguro nagapa kayo manang ganibak mau.
Gusto ka. Gapot ta jak kahit timangan. Tanabsuga ko na. Yun ibaga na mo tanabsuga ka no iti babae. Anya? Ay, nalabas, may. Ay, na yun asawang baray. Nabsog ka iti babae. Anya nga iti kaya nasawan. Ay, salbag kita ta. Jakman amukin ko na paray. Ikam nga minan ti pagnakman na, pare. Ang mga nakarkaron tupay, taramidin na king ka. Ne, apay nga agungungot kayo manan nanang. Kasano asa anak ang makapungtot? Aw-awagak ti amam, ngam babae mat ti simungbat. Anya? Ay na! Talagang adda babae ni Turyong. Tiyawanan bain nga amam. Talagang sakit di amaputad. Bagi na, tapno sumardangan iti kinababayro na. Anya? Aday ta. Nangagma. Uwan nga agpaiso niya. Babae matinagsao. Pagawid ka lang, Turyong. Makitang talaga. Awanan kay ibain. Laklakayan kan nga maalampay lang tag babae. Tinungpanak mo latan. Anya ti kayat mo? Maragsakan na iti panagbababaen. Anya ka din tayo tangay bagbagam. Nabambanuga ka naggapo iti trabaho. Kastakit din ti aramidam kanyak. Mom, aw-awagan kay di kalman. Ngam babae ti simungbat. Ah. Oh, di ka man agin diding awan ang muna. Amangan numadurag ka. Anya? Alaom amin akawas mo. Agtalokan. Naa. Kunaklakit din no ipampamaysam ti oras mo iti trabaho. Ngam saan mo't gayam. Day talabukod mo pagragsakan ti amam. Ay, jak amon no nya ti mapaspasamaken ka. Anay ko. Awanan Anay. ti adupay asao kunaknay. Alaom amin akawas mo. Tagtalokan. Mapan ka iti ayan ti babae. No isaw. Sak no magnak ka. Apay nga nanang. Pinapanaw yung mutlatan ni tatang. Bayam tapumanaw. Uray saan pay kit din nga agaw awid at awanan bain. Anya? Amam ababae ka muna. Anya? Ingkakit maturugan. Saan aday jay nga amam ti pampanunutab? Papairon to mo lang? Anya ka din day tangar aramidam iti asawa, Mare. Pagnakman na mare. Kasano ajak makapungtot. Aw-awagak ti cellphone na. Ngam agasam, babae ti simungbat. Anya? Kayat mo asawan. Pudno ti atap mo nga da babae nila kay mo. Ay naku, adda mare. Aguray ka, awagak nila kay ko. Din ka ma? O sige man nga rod. Aha. The number you have dialed is either unattended or out of Aday ta, coverage area. nangag mo mare. Aniya? Ay na, si kansakit din ti madurab ko, kumare. Ah. Jak mo, no anya ti maibagakan ka, mare. Ti kayat asawan day ta. Saan ang makontak nila kay mo? Out of coverage nga raw. Ha? Diyos ko, paawidam nila kay mo. Uray padasan ta. Idapak tayo ti cellphone ko. Saka agtawag. Kastamot lang ti sumungbat. Anya ka matan. Anya? Pagat atapam laang ti tao nga awam matdakas ngar aramiden na. Day, si kamot gaya masyang. Itaman pa nga may kadito'y balay. Wintata, damagak la ko man no adda dito'y nilakay ko. Ha? Manong aldaw nga minan asaan anagaw awig. Diyak amo no sa dino ti ayan na ita. Ay, basol mo mutlaang. No apay-apay manaw ti asawam. Day ta ugalim nga main. Day ta panagim-imon mo wanay dumduma. Ha? Ikatim nga minan, day ta nga ugalim. Kanayon mo pagkatapan ti asawam nga da babae na. Sakit pinapanaw mo. Anya nga ita, sapsapulam mo lang. Tata. Awan tinasayaat nga idan ti panagat-atap kung panagim-imon. Mawatam, asyang, awanan ni Turyong. Simuro ta ni ti babae na. Impay-paysunan ti kanayon mo nga ibagbaga. Ay saan tata?
no papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din! Anya laki din! Ay, wag gayam. Inton umay Sabado ti aldaw ti panagdadalos iti kalsada, bakit? Wangag paisaw lakay. Sino nga iti mapan kadata? Ay, sika Ang no, mayat to na ito sikit kaon, siyak taon. Noon lakay. Nakababain mait no awan ti mapan kadata. Amangan no adda may ibaga dagiti kapurukan. Ay, wine. Sapay naglalain na agririn mo kwa. Noon nga raw. Di dala maawatan ti bakit kan lakay. Ay naapaw. Nay, adda kayo pa ilang ito isang wanan ti balayaw, kagawan. Ha? Nagmayat pa ilang, di pa nagkapkapi ay. Kawan! Kung naman no itangaldo ti pa nagdalos tayo ti kalsada, kagawan. Kawan pun siyaw. Itangal daw. Umuna kay latan iti pagrugyan tayo pagdalusan. Sumarunuak taw, kalpasan ti panagkape. Sige nga raw, kagawan. Sumaruno kayaw. Wan pun siyaw. Di kay madanagan. Umayak nga umay. Anya? Nalabsam ni kagawad nga agkap-kape pay laang ije balayda. Waing, kuna laki din no iso ti mangida ulo kada tayo. Sa magayam. At dapay lang jay ma nagmati di 4 na jaw. Nagmati igupan na iti kapay. Una yan ni kagawad. Baring ano pud no nga umainton maramdaman. Patsym mo dayjay. Mamati aktulangan no addan asim mangpert. Ngam no kastalaang asao-sao. Ultimo. Wang nga raw. No apay makas yan ni kagawat. Tunggal adda activity tayo dito'y purok tayo. Imbis nga iso kumati mangida ulo. Samay. Kagawad nga raw di dunya. Sikam. Day. Apa yan? Anyat orasan ngam awan pay lang ni kagawad nita. Wang nga raw nana. Naku nana itaya sumaranaw. Nga mawamutay. Hay, awan, agdalos tayo latan Saan tayon anam namaen nga umay dayjay? Amangan no saan pa'y analpas ti panagkape na. Ay nauna yan. Kanayon met. Tunggal adda matrabaho dito'y purok tayo. Iso ti numero 1 nga awan. Ngarod anyangay ngarod kat kagawad. Baybay antayon Ay sana mabalin San aga po ta kagawad tit kas giant tiraramiden na. Pagsasawak dayjay kung aktuma. Uray pa'y kagawad, uno presidente. Pagsasawak nagsasadot damat ngamin. Kitain nyo. Nalpasan ti pa nagdadalos. Ngem, awan pa ni kagawad asim mangpet. Ay, wan ngarod. No anya ayat ti nakakumikuman namanen. Ay, masabat ko la dayjay. Baybay amon bakla. Sana bale, nalpas mo ti panagdalos tayo. Well, ngem di naman alawas. Iso, tinag ko na nga iso ti mangida ulo kada tayo. Ngem iso ti awan. Ay na, bay amon. Amangan no agsin nung bat kayo pa'y. Gapulaang iti saan na ayo umay. Saan nga may ni kagawad ni tabakay? Saan nga road lakay? Urayan mi lakit dain. Ngam saan mat nga imay? Adda siguro na panan na Awan! Tanalabsan ni Punsyo itay bigat anagmayat kanaw ti panagkapi na isangwanan ti balayda. Kan imbaga na kanaw asumarunaw. Ngam awan mag. Na, ibaga na nga iso ti mangida ulaw ngam iso ti awan. Wan nga raw lakay. Ay na, nukas jay na kanayaon. Saan kun ngay butos inton umay apa nagpipilay. Ay uray siya. Andayamot kas da kagawan. Agsadot sa daw. Ngam doon na pagsayaatan ti barangay. Ay na, sana mabaling nga awan. Nasayaat ta nasabat kayo kagawad. Ha? Agur-uray kami nga umay kayo idi nagdalos kami ijay kalsada. Ngam saan kayo mat ngay may? Ay na, pasensya kay kuman ha.
Imbaga kinipunsyo a sumaruno ngumjak meten nakaumay. Ha? Idinalpasak a nagkape. Nay, naiturog ko meten. Anya? Makapatuglap met gayam jay kape a kinapek. Isu asaan ako na nakaumay. Saan na bale? Umayak to, inton sumarunong agdalos tayaw. Promise! Anya? Isalbag ang kagawad. Nay, apayan nakastati bagbagam doon na. Mabuisitak nga rod. Agasam, kunananay. Isu kanu asaan anak ko umay idinagdalos tayo. Gapo ta nakatuglap kanu kalpasan ti panagkape na. Anya? Kastatimbaga nakin ka? Katuan, nasabat ko itay ijay kalsada. Hay, makadadaol ital daw. Ay, nya, mutin ni kagawad. Samot nga no tiras rason na tiyaw. Un nga rod, nga mala Para makita inton umay apa nagbubutos. Nupilyan pa'y laang dagiti tattao ngay butos. No siya ka makaibubutos mo. Ibagak to may makaturturuak intong pa nagbubutos. Oh. Una, tapno maamiris na dayjay ngay bagana. Anya, kasta timbagan ni kagawad kin ni Duna. Wang kanaw nana, nakaturog kanaw. Kalpasan ti pa nagkapi na. Iso asaanin na nakaumay di nagdalosan tayo. Ay una yun dayjay akagawad. Anya matang di kasjay apa nagras-rason na. Wang araw. Paslamot tin ubing ni Duna kasarsarita na. Takas di timbaga na. Iruam na ati kasjay nga ugali na. Kita agno dapay mayat amang ibutos kan kwa na. Inton umay apa nagpipilay. Ay, no siyak nana. Talaga saan ko nga ibutos ni kagawad nita. Saan mo anasaya? Ati ugali na. Tiawanan pa'y nakagawad. Iso asaan nga imay, gapo, ta makatugtoglap. Una yan. Wan, day tatimbaga na kanyak idinaminsan anasabat ko. Awan sir, binaakagawan. Wan nga rod, kunaklakit din no nasaya at ti ugali na. Saan mo? Sana bali umadanin ti panagpipili. Oray siya, jakayatan nga ibutos ni kagawad nita. Nagsadot, kantila iras-rason na no kwa. Ay, masabat kong tulang dayjay. Talaga ang makangagkanya. Gayam manan maangay a clean up drive inton umay alawas. Wan ka no nga rod, ngamjak makaumay. Adda na patag apagnak ijay nga aldaw. Kastaya, ura siya. Sana mamapan. Bareng no makapandana na isingken bakla, tapno addamot kadwada ng agdalos. Mapangkanukin ni kagawad. Nasaya at no kasta. Mapan tamo na nga umadanin ti panagpipili. Ha? Pakitang gilas manin Kaway, ura sino politician Aramidin da amin nakabailan da. Nang rona ka umadanin ti eleksyon. Ay na, oray pa'y gagat na amin agagat. Apay, ibutos ko pa'y aya. Sana. Ay, uray siya. Saan ko talaga nga ibutos? Uray agan anaw, pulos mo. Nay, da kayo magayam kagawan. Da kayo mat dito isang wanan ti balay may ngagpidpidot iti basura. Ha, wow, nana. Makitak nga men, kat ano ti agkaiwara a basura. Iso nagalak mo ten, iti sako. Sako, ti agpidaw. Ay na, itaman pa'y aramidam day ta kagawan. Gapo ka day ta umadanin ti panagpipilay. Ha, saan mat, nana? Sigod mo't nga aramidak day taw, sana ya. Anya sigod ngay bagbagamot kagawan. Ay na, uray agan ano kay ta. Sanda ka akayat ngay butos. Mawatam. Ha? Ay, ni nanamat. Agpidpido taklang ngarudan iti basura dito isang wanan ti balayaw. Ngam kasta pa'y lang ti bagayaw. Iday sa nakastatar aramidam. No pa nagdadalaws, ibagam asaan ka nakaumay, gaputa nakatuglap ka. Sa ita, ultimo matan dito'y arubayan may. O may kakit day, nagpidot iti basura. Anya lakit day. Ay na, naging sisingpit man ni kagawan.
Kaputa umadanig ti panagbubutaos. Wan nga roda. Saan namat asigod nga aramidan ti kasjay? Ura agad anaw. Diyak kaya nga ibutaos. Ayuray siya. Diyak kayatin nga ibutos ni Nita. Sa laagin gagagat ita. Nga miray, sadot namin nasagaw. Ayun na yan na diya kagawad. Ay, uray pa umay diti unag ti balay nga agdalaos. Jaklat tay butaos. Anya, napan ni kagawad Nita ijay sangwanan ti balayo ko ng bakla. Wen, imay nga da imot na asa ko. Ang pidpidot iti basura. Itawan pa'y nga aramidan na dayta. Agpakpakitang gilas, Ta umadanin ti panagpipili. Ay na, uray agan ano, diyak kayatin nga ibutos. Nagalas ti ugali na. At dayamot kagawad asaan ang makatrabaho, gapulaang ta nakatuglap. Ha? Naimbag ta saan nga imay dito'y balay. Ay, urayam, ang mga nuumay inton bigan. Ni, da kayo gayam kagawad. At damat bunang kansako nga imot nyo. Wando na. Umayak ko magtabas dito isang wanan ti balayaw. Nasamak ngamin ka. Anya? Uray sa andak at tulungan. Kabailakmat nga ramidan ka. Ay nakagawad, agbambanog ka laang. Bay amon nga uray na samak. Ha? Italaang akasta kayo, gaputa umadanin ti eleksyon. Agin gagagat kay manan ako na. Nagsakit matanday ta apa nagsasaum daw na. Saan kumamot akasta Anya? Apay, namnamain nyo kadipay laang abutusan da kayo dagiti tattao? Idinto takasta ti ugali yo? Ha? Uray umunag kayo dito'y balay mi. Kirkiran nyo amin amabalin a kirkiran. Saan kayo nga ibutos? Aniya? Wan punsyaw. Dalusak kumaday to'y sango ti balayo kat. Amok ngamin amakumikom kayo. Isuasaan nyo amasango at dalusan. Pau, nagana sa inyo. Ang lalaki iday. Naimbag man, tasang kayo nga agtuglat. Ha? Araramidan nyo lang dayta. Tati kaya iyaw, kaibotos da kayo manay, dagiti bumarangkat. Ngam nagbigdot kayaw, Aniya? No ti pa nagkunayaw. Maala da kami iti pakasta-kastayaw. Ay nagbigdot kayaw, kagawad. Sakay mo na singpo, ita pa nagbubuotos, Intong malpas iti eleksyon, agtugtuglop kayo manay. Ay ure awam Aniya? wine, awan servideta kinagagayaw. Tadalaang magkimpo na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Anya ko nam kumare. Mapan kayo agpitch into numaya Domingo. Wan mare. Ay na, amom ka de. Excited ak amapan. Ha? Manumitin atawan asa anak-anak kapan ijay beach ko naman. Ka, sana bali tamapan kay nga raw into numay alawas. Asino nga iti kakadwam? Asino pa'y kumano saan adagiti katrabaho ak ijay kalenderya? Nasaya at nukasta, mare. Ala ag-enjoy kayo. Anya mananday tay pupos mo iti Facebook, Helen. Kuhala kay. Ipos ko man dahito picture tikinan ko ang pansit kan spaghetti itay ijay ili. Anya, masapol pa ay nga ipos mo. Katwan ipos ko. Iti kasta, makita dagiti daduma ako kumarek. Asaan ang makabaal agumatang iti agkakaimas amakan. Ha? Wala kay, tapno umapal daman. Tapno panunutin da. Anaimbag pa'y ni Helen, tamakapangpangan iti pansit kan spaghetti, kunada. Anya? Nay, payakas ta tila nga mag-Facebook ba kay? Kita manday to'y impos ni Helen iti Facebook na. Inal daw nga da ipos na iti Facebook. Amin batan alamutan na kat ipos na.
Kaslag bibisayn. Manya nga rugngay kaya na mga ipaus. Una ngam inaldaw mo taon. Kan amin akabarbaro akawas na. Masapol nga ipos na. Kasta ya. Anya nga rod. Facebook na nga rod. Awan na talaga ti baba inday jay ahilain. Ha? Di na amok ti agbain. Ay, ne! Kumare! Nakita ti impus ni Helen feeling iti Facebook na? Ha? Kadwa na, nakita ka. Ay, una yan. Kunamit lang no isula ang ti makabail agumatang ken mangan iti kasya makan. Uwan nga rod. Sapay sa bali ti kahit asauan dagiti caption na. Ay, talaga dadya Helen. Ay, pagpagaman. Sa nabali ta close kayo, mat. Bayam, adan to pagranaan may. Talaga abagbaga akman dayjay ababae. Tapno sana kasya ter aramiden na. Nagparamaglauna iti Facebook. Kunamlan iso ti kabaknangan. Uwan nga rod, kumaray. Mapanda ka no ijay bitch into no may alawas ka. Sigurado, agkakanat tumanan ti post na. Nasaya at tanaranaan ka, kumaray. Oh, apay kumare. Aday bagam. Ay namare, nakita ngamin ti post mo iti Facebook mo. Ay unay kamutan. Ha? Apay? Anyat parikot yu iti post ko iti Facebook. Si kakit di mag, saan ang nasayaat nga amin akanam? Kat picturam, saan mo i-post? Kan amin mo tanakawas mo, i-post mo. Ha? Kasla amin mo na mapaspasamak iti inaldaw mo, kat updated iti Facebook mo. Ay naku mare, awan bibiyang ko no asino ti makakita iti ipopost ko. Kayat ko nga rod. Aniya, Adda nga rod kwartak nga igatang ko. Apay aya, anya kalakit din. Jak to pa'y pakibibiyangan dagiti ipopost yu iti Facebook yu. Pakibibiyangan daki din. Nay, apay kasta ti lang ang managaway, bakit? Dagiti awanan bain akaaruba. Ha? Taapay? Man nakibiyang dalaunay. Ultimo post ko iti Facebook. Pakibiyangan da. Anya? Awan lat di da pakibibiyangan. Ay na bakit? Uray siya nga asawam, jak kaya tararamidang. Updated ka launa iti Facebook. Kurang langan kit ipos mo, ti panag-CR mo. Ha? Kit boy, sana ya. Ay na, sana nasaya at nga amin na kanang kit ipos mo. Naimbag kumamot ano, ipos mo lang. Ang saan mo? Dadapay caption na, nagsakit iti mata. May sakamat. Dita ka man langan. Nagpapadaan nyo iti kaaruba. Ay na, anya ka di maninday ito impos mo iti Facebook, Helen? Ah, salud-sudan pa'y laang kat naglawag lang aruden ajay kabarbaro akawas ko. Ay, unay kamutin. Ay, bakit? Apay aya, anya ti parikot mo. Nagpusak laang man. Unay na iti kastoy. Tapno ang mama niya, ha? Siya nga asawam ti mababain ka nagiti tattaong. Gapo iti kasta nga aramidam. Anya? Ala, tapno mapnek ka. Ipos mo ti panagisbaw. Panagilom. Kan aminan. Anya? Updated ka launa iti Facebook. Makauma nagiti ipopos mo. Nay, si kaamot gayam ti masabat ko, kumare. Adamot imot mo abag. Wan, mare. Itang aldaw ti ipapan mi ijay beach. Ah, wan gaya man ya. No kayat mo, umay ka, kumare. Tapno makapasyar ka mo. Ha? Kwa? Saanan mare? Anda pa'y ngamin napataga papanak. Kan ado pa'y tinaskan nga aramidag ije balay me. Kasta? Ay kaya't adakan ka. Ala, inak nga rodan, kumare. O sige, mare, ingat. Anya? Nasabat mo ni Mary Helen ang mapan ijay beach? Wan, adamot imot na abag. Kasta? Ay na, sigurado nga aduman ti ipos na dayjay no kwa. Naku namon, mare. Among matanday jay, updated launay iti Facebook. Makauma. Tunggal bumangon na iti bigat.
Rupa na ada gusti makita. Hish! Kasla oras nga ada post na. Wan nga raw, no sakit mabaina. Wala. Kunamla no iso, tibak nang iti social media. Gayam, ultimo, dagiti utang na iti tersena ni Nana Ising katina na baybayadan. Ha? Anyat kayat mo asawan. Ada utang na ijay. Ada! Utang na idi pailaeng. Ay na, natawin na anan. Aniya? Oo na yan ni Kumaray. Kaslabak nang iti pisbaw. Di magaya makabaybayad iti utang na. Ti awanan baen. Apaw, nagkanasaan. Apay manen aya. Anya manen tikit kita im ditapis ba? Kita day tao lakay. Ah, Oh my God, kita day to impose ni Helen na panday jay page. kita man. Oh, aday ta. Impose na ti picture na iti Facebook. Sana ko na nga only rich people can afford. Ungag paiso ah. Ay na. Ha, no siya lang takin anak kan kwa na ay pinagsasawa ka. Ay, unay mo day ta apos nan. Dagiti babak ng tupay, di dagi pos iti kastaw. Isuntulakit din, apadamat asang kasapol sang kasaang. Ay, Marurudak, bayamaw. Anya nga rugnyay. kaslabak ng iti Facebook. Ang dagiti utang na di namot mabaybayadan. Anya, utang! Katuan, sa bali ti utang na igitirsi na da isang. Sa bali pa iti utang na ijay ayan da dumeng. Ken adda kanupay utang na ijay ayan da Carmela. Oh, agasam man day ta. Ngam no agpost kunamlan no. Oh, apord nga inna ibagbaga. Ay na, nasaya at nasabat ka si kang asawa ni Helen akabaknangan. Ha? Ay na, pang-asim man, bagbagam ti asawam. Ha? Kita ang dagiti post na iti Facebook. Only rich people can afford. Oh, anya nga dayta. Grabe mo ten, dayta nga ibagbagana. Ay, kwa, pasensya kay ko man ha. Bagbagak na dyan, apa man ang makasangpay. Awampay mo nga may. Ay, nasaya to kasta. Sana nasayahan kami tiraramidan ng agpost. Sakit nagmamadyete na ikap-caption. Kunamlan baknang? Ay na, sakbay ng agpamarang abaknang iti social media. Bayadan na pa'y kumadag iti utang na. Sana kasta? Ay, marurudak George. Kita, manday tang aramid mo, Helen. Anya man ang tiparikot mo, alaklakayan. Saan lang amay sa, wano duwa ti masasarking ka. Gapo ka dagiti ipupos mo, iti Facebook. Ha? No, apay mo nga mina. Mabalin mo mga ipos lang ti picture mo. Asaanin na nas ka nakapsyon namin ti nagmamaday. Apay, bak nang kaya. Anya? No, di mo mo tagbain ka dagiti tattao. Siyak nga asawam, ibainan na kumamay. Agasam da kita ipupos mo ngay. Only rich people can afford. Apay, anya ka? Bak nang kaya? Kuwala ka Ibagbagada pa ay dagiti utang mau iti nagduduma tersina. Ngagbayad din. Singirindakan. Gapo iti kinaparamag mau. Nga uray awam mo makukwartam. Salbag ka. Papayakas na ti panagsinay mau. Itaman pa'y. Awanan lang kay. Agsara ka nun ti karinderya ang pagpapayak ijay ili. Anyamot tan ti kastoy. Kita niya nga rod ngay. Sapay awan ti amok sa bali apagubra. Anya nga awan. Kit umay kay jibangkag ah. Adaw, ti maubra iyay. Ay saan? Diyak kaya ti mabilag iti ini. Anya, di ka na ginaarte. Di mo paturayan dahi tak kinaman nagbibisin mo. No awanan ti isaang mo. Ay na! Si kamad gamti masabat ko, kumari. Anyan, kas kala nakakita iti alalya iti kastalangam. Ketwan, Ay na, kunaklaki din no alalya ti masabat ko. Oh, imalaldawan. Unay kan. Nakaskas daw. Itaman pa, akapitpitak ka.
Hay, nagkapuak man ijay ayan da pidring, nakisagkaang. Os! Nakakaskas daaw. Isumot lagayam amanungal da nga awan nakita ka post mo iti Facebook. Gayam, busy ka, anapan nakisak ka? Anya, Pinicturean ko maati bagim ngagsaksag ka, ta post mo? si kamot kumare. Updated ka mat iti social media, san aya? Iso anas kan nga ituloy mo. Tirigat kan nam ay, agpost ka lata. Saan lang adag iti paimas iti biyag ti ipopost mo? Anya, Ay na, nagsilang mata na itangisit mo. unay kan kumare, naguyaw kan. Saan ka nga uyawan? Ibagbagat laang tipod no. Si kamot. Wan, ngimisitak, gaputa inal daw meten nga daak ijay talon ang makisagsak ka. Kasta, isumalagayam nga awanan tinatagari iti Facebook. Ha? Kat, nagpicture-picture ka kumamot na ijay talon. Mailiwan kan ka dagiti tattao. Si kamot kumare, insultuan na kumanon. Ay naku mare, pudno ti bagbagak. Apay, masapul aya dagiti laang paimas iti biyag ti ipus mo. Ipus mo matlaang ti panagrigrigat mo. Kwa kumare, pasensya ka na. Amok anagado kayo ang maas-asar kanya. Gapo iti panagpupos ko idi iti saan anasayaat. Awan dayjay kumare. Tinapatag, mapan mo kumabayadan dagiti ut-utang mo iti nagduduma a tersena. Tapno hape. Ti tao na paramag saan ang maaw-awanan. Ay na, nakabut-butag-butan na talangam. Sika mo gaya maylain. Ni nanamot, kasladinak na ilasin. Ay, saan talaga? Kunaklakit din no alalya. Sapay aldaw pay laang. Kapitpita kaklaang nana, kastanti bagayo. Ay na, isumot lagayam nga awanon ti makitak apos mo iti Facebook. Gayam, kanayon kan nga dayjay talaw na makisagsak ka. Nana, awan nga minan trabahok ijay ili. Kastaya, ay kat ura ijay talon agpicture ka, taipos mo. Ni nana mo. Tusto mo, tibagbagak. Apay, babain ka, gapo iti arabin ba? Ay, ang picture kay gitalon. Sa mo ibagamanan nga, only rich people can afford. No. Tapno ang mamhilahin anya. Awan, tinasaya at ama ipaay ti kinaparaman. Tandaan nam dayta. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.